Famoria feo ny filaza tsara. Amezaka te shaka. Iteo, tenom, hieng, buku faharui. Indreo lehilahy mahery ny Zagnahary. Izanagny misy koikolo tunda ambaro sara ny lalan'ny tompo any maise ny ombane segebo ututufa eza ny fuite asese elala meluke aise emutuche apitu vise pangulo yabi yitany fanavotany Zagnahary. Shavalala. Magnisafi nareo namako agnaby. Mafantatrinareo andry Zagnahary tokava marina. Menareo lale aho tantarandreo lehilahy sanasanany na afantatry sara anazy. Iteo heka andry ny sara me boky manamotamo va teny ny feo. Avadio me sary magnaraky la ndreky renao ny feo ako izao famatara. Sary voalohany. Indreo mirahalahy. Indreo mpirahalahy hitasika me sary eto da miady varitra. Esau gn'agnarany raiky. Izy da mahay misindriky. Izakoba gn'agnarany zandriny. Hainy sara ny mikarakara sakafo. Mosare faratapy ny Esau, la ndreky avy nisindriky. Kda banangataky gn'amikambiny sakafo tam Zakoba. Da hoy Zakoba tamin'ny Esau. Avaroto aminay eky mesaky ny fiziky anao. Tiany ho anazy ny fanagnany fianakavia. Io ny takatro azara lovan'ny Esau. Esau da sy nandry loa tam zahazara lova za. Ny tagnatin'ny eritreritry da ny trokony mosare avao. Amizaniny, da navidiny hany ny fizikiany. Pagnadede ny dikany gn'agnara hoe Zakoba da ny toetry ny Zakoba da magnadede olo. Tafara tatoy Zakoba da ndre iaba da nidideziny. Sary faharui. Ny onofiny Zakoba. Esau da nalayan'ny Zakoba. Sady da nisindsindriky ny amono anazy. Amizaniny, i Zakoba da voatery nilefa niala ny tragnony. Da nahita ny Zagnahary tandagnitry teny izy. Va gn'anjelin'ny Zagnahary nidiny ny tia-tany. Hoy e Zagnahary tam Zakoba. Homeko anao mbany taranakinao ty tanandrianao ty. Da ho tombo da tony taranakinao. Ng'olo agnaby eto ambony tany da ho tahino anao, va ny taranakinao. Igny aho hombanao amizay hombanao aby, va agnapodenao ndraiky amy ty tany ty. Fa da sy ala aminao iaho mandra-pagnanoa koa ny zaharano zakaiko anao za. Fantatry Zagnahary da pagnadede Zakoba fizy tiany, va tahagnovan'azy izy. Amizaniny da nimene Zagnahary teny fikasa sara izy. Sary fahatelo. I Zakoba amy Labana. I Zakoba da mbola namesy olo avao. Fiziky indraindraiky izy da vafesony gn'olo avao koa. Nandeha niasa tamendry lany i Zakoba da i Labana iza. Tiany halay ho vady ny faravavany Labana da Iraely. Niasa tam Labana tagnatiny 7 tao izy. Mora ko azahoany ny Iraely ho vady. Fizy, nofeseny Labana i Zakoba. Ba ny vavy matoa heky gn'akariny ho vady. Da nampiasainy Labana 7 tao ndraiky koa izy ho an'ny Iraely. Teto e Zakoba da namitaka any Labana. Lasa nagnaby ny sarasara tametezarany Labana. Avy teo da nizaka tam Zakoba e Zagnahary hoe, modiagna me tany ny razanao va ny havanao, iaho da hombanao. Sary fahaefatry. Nifanozy tame Zagnahary Zakoba. Tahody Zakoba fizy atahorany Esau. No izy esaky mamesy fesolo, da mataotry ny valy faton'olo. Indraiky hariva, la gn'andala hody da igny nisy lehilahy raiky nagnatony Zakoba. Nifagnany ringa indreo amy Zakoba nandritry gn'aly. Valany boky ny masoandro, da nokasiny ny sibeny Zakoba ka da niotaky. Fantatry Zakoba fikaiky Zagnahary ny lehilahy igny. I Zakoba moa da sy afaky niady esanaky da hoy ny naniny. Sy apetraky kandeha la sy tananao.
da hoy iralela tam Zakoba. Si Zakoba shanak nga nangarano fa Israel. Ngehevich ni tenu Israel, da putula mizangahar. Ave zangahar na palemin Zakoba pamitak, mora kwa fan manguvanaz. Dan pud tamefena ka venta mefedanga Israel. Iz nge nazaray kami fazakani leben ngul manupo zangahar. O amnari wavako. Manuich nge lalane zangahar vako isi kalama mitak nge namasika. E zangahar defanandefele laraiki bahangu vasika. Si e zafa etup ze shush vatuka. Shari fadim. Nge hunufun Zushefa. Izakoba nge nangene zangahar ko hoye Israel. Dananangana kuya mfulla. Zushefa nge datena nutianta mezana nangabi. Numen Israel kapshu sara fangano Zushefa. Ngeralan Zushefa da vel pelunga na zangabi. Injay kal da nang nufi Zushefa. Da hu iz tamiralan. Batenum na rewe kanja za laiti unufkti. Nandeta tunda siya waisika. Da siyam ni fefi yan ray kangabi. La napechak nga na, dan sanga sara. Funga na raw nilach nang did nga na da lav ni kuktam nga na ngabi. Vingche na zangab ngiralan. Yiz siya ko, izaw nufza da mangambara fahiku kami zanj na ngab ngiralan. Nalayan Zushefa ngabi njo. Vanta denge fumba hameleza naz. Shar fayen. Na vidi Zushefa. Ngeralan Zushefa da skochalav chemishenjo narakanju ngonji. Da hu Israel tam Zushefa. Alawa no. Itewang heklas mga nga bevo ngeralan no. Mban ngonja mngusizanang. Kadamip dani tuwa vawa nge shokonaz. Lanje kita neralan Zushefa na ngatonjo. Dan skumba njo nge hamunonaz. Ngendanjo nge shikin. Dan nge kapshu sara fanganwa. Dan nga injewis dan natebuk njo mihadvuri jan. Tamza, ying nish Ismaelitan njay dianandalo. Da hui ngeray kitam njo mrala. Yin nge tumsowaz sika lahamun ngerala sika. Vahamin ngeran. Aska vid sikam to Ismaelita tuwez. Dana vid nerala ni Zushefa. Shekel vula fusuropul nge vangan. Dana lay nerala nga kazin Zushefa. Dana munza na kushiray kinjo. Kadana chabuk njo tamira nga kazin. Vandesh njo ni nga tamyabanjo. Atur ni Israel falan ne bibdi Zushefa. Dana ndala tam nga layel maf datuiz. Shar fafitu. Zushefa vaira viavras fanga. Nge Ismael dan varchen Zushefa tang Egypta. Nazar la siya undevunrale lama nangangaraw e Putfara is. Putfara da ulang buntaw mi pazaka. Izevako nge lebe ne piambi pazaka ni Egypta. Izangar da sinshara kan Zushefa. Farachera ninda nazara ngabi. Si ela dat nenjin Putfara pukara farachera makashke changniz. Zushefa da shiran vatuvla. Evadan Putfara da nangiranaz datu. Nutrez niz hinjay manj tamnaz. Fatachi Zushefa sme tamnaz izak da nandaiz. Nizus nalenge changuz fiz, vosham chevadan Putfara tam nga kazin. Nindeshin raviav tamevad ni nga kazun. Nanga shentu butken Zushefa. Fanshumanazis vahuanj tamnazinak. Amzaning da naidchin Putfara tanjang mizi Zushefa. Shar favalo. Zushefa tanjang mizi. Nje da tanjang mizi Zushefa. Dambula taini zangaro vauzi. Si ele Zushefa da yiz nge lebe ne gajang abtaw. Nje nge piasha ne panzaka pangachi divay njanuman. Miar nge pangan mufuwan da naidchin tanjang mizi. Lamish nge fadishwan. Njayal da sham nang nufinjo taw. Arak nge erchert njo da smishu lafak handi kang nufinjo.
da hoy izy Josefa tamindreo. Izy io meko sy avy laha tame Zagnahary gny fandikany dikany eo nofy, rohono na latagny eo nofinareo. Da nitantarainy piasa eo nofiny. Nisy tagnane voaloboky itakatrefaky teo. Nisy sapany telo tagnane voaloboky io. Da nalaiky nisike voaloboky. Da nifeaky vanaidiky tame tasine Farao. Da natolotriky tatagnany. Da hoy izy Josefa taminazy. Izao gny hevitry za. Afaky telandry da sandratrine Farao. Ka da hapodina amignasanao talohanao. Nangambara gne honofiny tamy Josefa koa gne pagnano mofiny. Fizy ity gne dikane honofiny. Afaky telandry da sandratre Farao me fahafatesanao. Gne piasa moa da nizosy gadra. Gne pagnano mofo moa da maty. Araky nambarane Zagnahary tamy Josefa. Fa i Josefa da nigadra tandragno mizy tagnatiny roy tao. Sary fahasivy. Gne honofine mpanzaka. Tafaran'iza da nagnonofy gne mpanzaka ny Egypta. Nahita ombivavy fito vondraky tamorony renirano izy. Igny nisy ombivavy fito maheny boky laha tamin'io renirano, da nihinagna ombivavy fito vondraky. Sisy olo afaky nandika gne hevitry za honofine mpanzaka za. Avy teo gne lehibe ne mpinday divaine mpanzaka, da nizaka tame mpanzaka gn'amy Josefa. Nampangalaine mpanzaka tame tragno mizy Josefa. Nambarany Josefa ne mpanzaka gne hevitry ne honofiny, da hoy izy. Magnambara aminao gne raha efa hoanine Zagnahary za. Hisy fito taony efa avokary eto Egypta. Magnaraky an'iza koa, da hisy fito taony misary. Amizany igny da mitadava lelaky ngasay vahendry. Tindreo io ifehin'ny Egypta. Aoky lelahy io va gne mpagnampy anazy visivisy, mba handagny vokatra agnatine fito taony ngasara, va agnompy an'iza agnatine fito taony misary. Hitane mpanzaka fa da tao aminazy dato gny fagnahany Zagnahary. Sary fahafolo. Gne fandidiany Josefa gne te Egypta. Tagnatine fito tao asara tao Egypta, da nandagny vokatry marobe Josefa. Lavy gne fito taony misary, da navidy tamin'olo te Egypta io vokatry io. Nisy misary avao koa gne te Kanana. Da avy tagny Egypta avao koa gne zokiny Josefa 10 lahy hividy vary. Tsy fantatindreo fa gne mpifeda i Josefa, fa izy da nahafantatry andreo sara. No tanano pisikilo ndreo, ka da naiditry ny tandragno mizy. La afaky telandro, da hoy izy tamindreo. Ba ahafantarako fa anareo da olo mariny, da ba idesy lahatagny eky gne zandrinareo farany. No tanany tandragno mizy gne raiky tamindreo, fa gne sisan'izay da nalefa nody ninday gne vary tame fianakaviandreo. Sary fa 150. Nanogn'ainy tame raha lany izy Josefa. Nataotry mafy gne raha lany izy Josefa gne hipody agny Egypta fizy, fotoako idesisa de mitadia vary fagnampiny koa indreo. Amizany igny indreo da voatery ninday gne zanindreo lehilahy da i Bezamina, nignatagna amy Josefa. I Josefa da sambola nizaka tamindreo hoe ia me izy. Da nivarotany vary indreo fizy, la avy teo da niray gne raiky tame piasany, mba hagnapody gne vola agnatiny lasakandreo agnaby, va hagnafiny gne kapoky vola fosiny agnatiny lasakambary faralahandreo. Avy teo da nanirahany piasa raiky, hagnisy tobotiky andreo ho nangalatry tamindreo. Gne raha lana agnaby da nivaly takatrefany Josefa, da hangataky famindrapo. Va iza da ko gne fia tame honofiny Josefa igny. I Josefa moa da nitagna, sy tany esanaky gne raha nafininy. Hoy izy tamindreo, ia o Josefa raha lanareo, gne navidinareo taty Egypta igny. No sakambiny ni Bezamina va nitomagny izy, la avy nagnoky anazy va gne raha lany. Nomeny Josefa fagnomeza sakabe indreo, da nomeny avao koa i abany. Nandeha nody gne raha lany va nizaka tame abandreo hoe, ambola velagny i Josefa, izy da mpanzakane tany agnabo agny Egypta. Sary 250.
I Jakoba va Josefa tany Ezipta. Efa ati Jakoba landaigny fianakaviany va faratry efanagnany hipetraka any Ezipta. La nahitagny zanany lahy, da i Josefa i Jakoba, da nametry anazy, va samby nitagny aby ndreo roy. Tafarakelin'za, da nametrahany tagny agnaby gny lehilahy tame zanaky Jakoba, da nisofony rano agnaby, da lasa pitaroky zakabe tame taranaky ny Israely indreo. Mahatagny Ezipta i Jakoba, la ndraiky efa da navozo dato. Avy teo da nataotry gny raha lany i Jakoba, noho gny raha sy vitandreo tamy Josefa. Fizy da izao gny naniny Josefa tamindreo. Ka mataotry. Anareo mievitry gny hamelezana, fa izagnahary nagnano an'izaho sara aby, mba hameloma olo maro. O aminareo namako, misy olo raiky zakabe noho i Josefa gn'andagnitragny. I Tompo Jesosy Kristy gn'agnarany. Novononegny olo say fagna izy. Fizy navadiky zagnahary ho asa sara iza asa rasy za. Eka, ndre da gny rasy vitasika tame namasika, da ho fafane zagnahary gny akeo sika. Izy da mahery. Amonzy faratry ze olo matoky anazy. Va indreo da sy hizala me fisara, nga me fahafatesa mandraka midi. Sary fahatelo amby folo. I Mosesy fahazaza. I Jakoba, anievako hoe Israely da nanananaky managnara hoe Mosesy. I Mosesy da teraky tagny Ezipta 300 tao tafaran'i Josefa. Tamza fotoa za, da maro dato gny Israely, da nataotry andreo gny mpanjakany et Eziptiany. Va amizanigny, da nampizalindreo fantatry gny Israelita. Notereny hagnana asa terovozako gn'ondevo aza indreo Israelita. Ka va sy vitanza, va nampamonoina agnaby faratry zaza lelandreo. La teraky Mosesy, da nafininendriny. Napetraky ny tagnatiny hary vaipiky izy, va nasisitry ny tagnatiny sezorizoro tamoron-drano. Gn'anakaviny, i Miriam da misalisaly sy lavitry egny mba magnara-maso anazy. Avy gny viavy tame zanaky mpazaka, ho andro tame renirano. Nahita gny hary vava gny zazamena da i Mosesy. I Mosesy da nanomboky ny tagny. Niforognesane zanaky mpanjaka i razazamenaky da nanapa-kevitry izy, fa ho tanany haniny zanany izy. I Mosesy moa da nia olobe tao melapany mpanjaka. Nampenariny Mosesy agnaby faratry fomba net Eziptiany, ka da nazary lehilahy nanagnena izy anazy izy. Sary fahaefatra amby folo. I Mosesy va gny roy memy. Indraiky andro Mosesy da nahita t'Eziptiany nanapokon-devo Israelita. Tagnavitry gn'anazy Mosesy, ka da novonoiny gny t'Eziptiany igny. Vokatry za, da voatery izy nilefa gny mpazaka. Tagnatiny gny 10 tao izy da nipetraky tagna ame tany karakay agny Sinay. Indraiky andro izy da nahita raha nahagaga. Nahita roy memy balakafo izy, fizy sonomay io roy memy, va sy levogny. Nizaka tamy Mosesy la tame roy memy zagnahariky da hoy izy. Efa hitaky gny fampizaliagn'oloko. Amizanigny, da hoy raiky anao hegna ame mpanjakany et Ezipta, mba hahafahanao tahoky gn'olo kiala amin'io firene io. Sary fahadimy amby folo. Nipody tame mpazaka i Mosesy. I Mosesy da nataotry. Fizy, natokisany zagnahariky da nipody tagny Ezipta izy. Nindray taminazy iarona raha lainy. Da hoy indreo tame mpazaka. E Tompo, e zagnaharin'ny Israely nagnano hoe, abiday gn'oloko, mba hagnanandry firavoravo ho ana ame tany karakay. Da izao gny nanone mpanjaka. Sy fataky e Tompo. Amizanigny ka da sy alefaky gny Israely. Tafarany zasa, da lombolombo gny fampizaliany gny Israely. Hoy e zagnahary tamy Mosesy. Da ho fantatry net Eziptiany, fa iaho e Tompo. La izoko amindreo gny tagnako, va inday gny Israely boky aho. Da hoy avao koa e zagnahary. La mizaka aminao e Farao, da magnamboara fahagaga anareo. Mizaka miarona anao magnano hoe, alay gn'angiranao, ka da asipazaka trefany Farao,
fa zary biby lava iza. Nanaraka an'iza iarona, vagny mpanjaka, da nahita masy ny herin'i Zagnahary, fizy da sy nomeny handeha olo. Ko amizan'igny, da nagnano fagaga maro, indesa anohitry ny Egyptiany Zagnahary. Navadiky nora afaratry rano tao Egypta. Da nalefany ny boketra, ny lalitry, va ny valala nahentiky ny tany t'Egypta. Nomeny ny Zagnahary hagnano ny sanasanany tamy fagaga ngambiasa. Fizy e tompo da nagnano fagaga maro sy vitany ngambiasa. Vokatry za, da nampitandry ny mpanjaka Zagnahary, fa izy da mahery lavitry no ny ambiasa ny Egyptiany. Nje da teo agnaby za, da sambola nagneky Zagnahary avao e mpanjaka, va sy nagnome lalagny te Israely izy. Sary fahenina amby folo. Ny zanak'ondry na ny soro. Nizaka tamy Mosesy Zagnahary hoe, izakay ny Israely, ba sambo ambony zanak'ondry ny isa-pianakavia. Oka ba sambo hangala merany zanak'ondry ndreo, mba agnositry an'iza, ame tolam-barangarandreo agnaby. Ande yaho hamakivaky ny tany Egypta amizaly za, da hamony ny vaky randrina agnaby. La tamin'gn'any olo hatramin'gn'any bibopia. La mahita ny raha yaho da hiotry nareo avao, da sy hisy loza azo nareo. No taterany Zagnahary arake vazakany iza. Matagnaby ny lehilahy vaky randriny te Egyptiany. Sy nisy matindre baraiky ny lehilahy vaky randriny te Israely. Da hoy ny mpazaka tamy Mosesy. Misangana, da izakay gn'oloko, da anao va ny Israely. Alao mandeha manompe tomponao araky nangatanao. Sary fahafito amby folo. Ny fisakia ny ranomasy mena. Tinaoky Mosesy niala ny Egypta ny vahoaky ny Israely. Zagnahary ny nitaridalandreo amin'andro mika va afo. Fa ny Egyptiany da vignitry dato, fotony sy nanao ndevo sanaky indreo. Samby nagnia hapody andreo agnaby, ndre ny mpanjaka, va ndre ny maramila. Avy tame ranomasy sakabe sy afaky isakia ny Israelita. Tafarandreo tato ny Egyptiany. Sy nisy lalana ahafahany lefa sanaky ny Israelita. Da hoy Mosesy tamin'ny Israelita. Ka mataotry, ho hitanao ny raha hainy Zagnahary amizeny esika. Da nasiany Zagnahary lalana makivaky ny ranomasy mena. Ary da ny Israelita da afaky nisaky ranomasy mena tambony tany maigny. Nagnandra nagnindriky andreo avao ny Egyptiany. Fizy avy ny ranomasy nanafitry andreo agnaby. Indreo Egyptiany teo da maty tan-dranomasy tao agnaby, fa ny Israely da vavozy. Sary fahavalo amby folo. Ny hany va ny rano tagna ame tany karakay. I Mosesy ny nitaroky gn'olo tagna tany karakay tagna. Sy nohampy ny hany nohanindreo da nagnenty tamy Mosesy miarona va e tompondreo. Isaky ny ariva da mandefa voro dia ray Zagnahary hanindreo. Isaky marandray da misy raha mipetrapetraky ambony tany. Sy iny koa io fa mofo avy la tagnan-dagnitry. Mana ny nanin'olo gn'agnarany. La sy nisy ny rano, da nagnenty tamy Mosesy koa ny Israelita. Da hoy Mosesy tamindreo. Nahoa me nareo to mitadiada amina? Nahoa nareo to mangala fagnahy e tompo? Nivavaky Mosesy da namaly Zagnahary. Alay gn'angiranao, da fio ny harambato. Hisy rano hiboky la taminazy hinomin'olo. Tagnatiny 70 tao ny nagnomezany Zagnahary hany, va nimbany Zagnahary ng'olon'ny Israely tagna tany karakay tagna. Sary fahasivy amby folo. I Mosesy tagnarim-bohitry Zagnahary. Avy tagnarim-bohitry Sinay ny Israelita. Nidigny tagnarim-bohitry niaraka ame godim-baratry, ombany ny elatry miaramika, va afo Zagnahary. I Mosesy da niakatry tagnarim-bohitry tao, va i Zagnahary nizaka taminazy hoe, Iaho e tompo Zagnaharinao.
ka mana zanahary hafa koa fa iaho avao. Ka meko kakatrefany sarin-drava sikotry, ndre da gny manompa anazy. Ka apesay me raha sy mariny gn'agnarako. Sarovy gn'andro fahafito agnamasiny anazy. Magnazahy rainao mereninao, ka mamon'olo, ka treratry, ka mangalatry, ka magnano vavavelo mavandy, ka misiritry gny raha namanao. Tafaran'za, da nanoratry an'io didy io e Zagnahary va gny didy hafa, da tamy takelaky vato raiky va imosesy da ninday gny takelaky vato, nidigny gny vohitry, mba ampafantatry an'izany olo agnaby. Amizao da hitasika gny didine Zagnahary, aro me zakany da gny Baiboly. Nizaka e Zagnahary, fa zeo magnaza gny didiny, da mahazo valipitesaka be. Da nizaka avao koa Jesosy hoe, la tiana anareo da hitandriny gny didiko. Sary faharoapolo. Gny menara saba tamy hazo lava. Gny Israelita da nagnome toky fa hagneky gny didiny Zagnahary. Fizy sy tateraky niza. Namototry ny menimeny tamy Zagnahary va tamy hany nomene Zagnahary koa gn'olo. Nodilovine Zagnahary tamy gn'alalane fandefasa menara mahafaty indreo. Mbary tamy gn'olo gny maty, vokatry efatry menara. Gn'olo da nitomagny fagnampia tamy Mosesy, va i Mosesy da nivavaky ho andreo. Avy teo da izao gny nanine Zagnahary tamy Mosesy. Magnano menara saba anao, da asapigna me hazo lava. Faratry va ifatry ko magnety anazy da ho velo. Da nagnano menara saba i Mosesy, nagnasapy an'iza tamy hazo lava. Zeo va ifatry menarako nagnety gny menara saba da velo. I Mosesy da raiky tamy mpitariky, va pahity sakabe indrindra nanagnan'ny Israely. Tagnatin'ny 40 tao gny nitarian'olo, tatany karakay tagny. Talohany nahafatesan'ny Mosesy, da hoy e Zagnahary taminazy. Hangiraky pahitry raiky ako anao avao koa avy la tamy Israelita iaho. Izy da izaka amin'olo gny raha andidiako andreo. Sary fa 120. Nampihina sakafo gn'olo Jesosy. Tagnatiny tao maro, gn'olon'ny Israely gny nitadia pahitry hafa koa i Mosesy. Tame farany da teraky tame tanine Israely Jesosy. Nampianatry gn'olo gn'ame Zagnahary ako gny naniny Mosesy izy. Ndraik'andro, da nandeha tame toerany toka gn'olo hitenon'ny Jesosy. Namototry mosare gn'olo, fa indreo da sy nisy ninday hany. Zaza lehilahy raiky gny nana mofo 5 va vily 2. Nalainy Jesosy gny mofo miaro gny viliky da nisaotry Zagnahary izy. Da nahavoky gn'olo agnaby tam'iza hany za izy. Nisy teo me 5,000 mahery teo ndreo. Da hoy gn'olo, ity datoy e pahitry ho avy amizao tontolo zao. Tamy gn'andro magnaraky da hoy Jesosy tamindreo, iaho gny mofo ny fiegna. Zeo magnato ana, da sy ho mosare sanaky. Leo mino ana, da sy angetaety sanaky. Alasika isika agnato an Jesosy vahino anazy. Sary fa 20. Nikorà tamy Mosesy Jesosy. I Mosesy va i Elia, da samy pahitry ne Zagnahary. Efa tao maro talohan'ny Jesosy gny niaignandreo teto ambonin'ny tany. Indraik'andro Jesosy da ninday gny telo tame mpianatry mba hivavaky agnanaribohitry. La ndraiky nivavaky Jesosy, da nipolepoleky da koa gny masoandro gny laharany. Gny sikiny da fosiny agnazam-bà. I Mosesy va i Elia koa, da niseho tame famirapiratany nindray taminazy. Nahafantatry Jesosy fa efa keky gny hahafatesany. Va i Mosesy amy Elia da miresaky gny fahafatesany. Gny mpianatry Jesosy telo da nahare andreo niresaky. Avy teo da nisy mika nanaro gn'andreo. Da iza gny feon'ny Zagnahary la tame mika nagnano hoe, ity e zanako malalako, izy e sitrako, izy e tenomo. La tapitry za feo za da sy nahita olona se Jesosy raiky avao gny mpianatry. Sary fa 13.
Maty ho asika i Jesosy. Nanin'olo sinitsiny vanovonoiny i Jesosy. Nge maramila da namasika anazy tamy hazo fizalia. Nisy avao koa lehilahy hafa koa ndray novonoy taminazy. Indreo roa io da mpangalatry, vampamon'olo. Fa i Jesosy da sy mbola nandika ny lalany Zagnahary ndre mba indraiky. Ndre akory, iaho va anao defa nandika ny lalany Zagnahary. Fa nao kesika ny fandilovany Zagnahary, da ny fahafatesa mandraka midi. Sy ahita ny fagnatrene tompesanaky. Fa i Zagnahary da tia gn'olo agnaby. Sy tiany isika seo me fagnatreny, fa handeagna me fadilovany ko hoe helo. Amizan'igny da nagniraka an Jesosy zanany Zagnahary, mba hangala ny fadilovana asika. Tamin'androny Mosesy, da ny rany zanak'ondriny Paska, nalasaky bayaro ny Israelita tamy fadilovany Zagnahary tamy tany Egypta. I Jesosy ny zanak'ondriny Zagnahary, maty ba osoro asika. Ny rany ny vangany hakeo sika, gn'akeonao va gn'akeoko. La nagnaty ny menara saba i Mosesy, da nahady tamy hazo fizalia Jesosy. Ze olo mino anazy da hanafena mandraka midi, da ny famizay la tamy Zagnahary. Fa koa izao ny nitiavany Zagnahary n'izao tontolo zao. Nomeny zanany lahatoka, mba sy ho very faratra mino anazy, fa hanafena mandraka midi. Sary faefatra amby 20. Agnandagnitry Jesosy. Nalata me hazo fizalia ny fatiny Jesosy da naiditry takobory. Fa tamin'andro fahatelo, da nisanga tamy maty Jesosy. Olo maro datony ny korata aminazy. Va 70 andro tafara nisanganany tamy maty, da nahita ny nekarany tandagnitry indreo, ako nga hita eto ame sary. Ambola velo avao zao Jesosy. I Mosesy va ny maty agnaby ko mino Zagnahary, da velo avao koa. Indreo da agnandagnitry. I Mosesy da pitaoky, va pahity sakabeny Zagnahary. Fa i Jesosy da zanaky Zagnahary. Izy da sakabe mihoatry lavitry noho i Mosesy. I Mosesy da nitaoky ny Israely namakivaky ny ranomasy, ka da voavozy tamy Egyptiany indreo. I Jesosy da avy agnavitry gn'olo agnaby magnaraky anazy. Indraiky androany, da hiveo gn'ako ny nekarany agnandagnitry Jesosy. Indesiny hiakatra aminazy agnandagnitry ny mino anazy. Aminareo avako, tapakevitry anao hindray am Jesosy? Mety androany ny heviany. Mino tompo Jesosy vatoka da ho voze anao. Abako Abrahama, ifureu yao, ilauro Lazaruse, ametraka andrano miarabutangane, apetrany aminy vavako, apanalana rany lelako, fa tamafurayany yao, agnatiny ty afuty. Abako Abrahama, ifureu yao, ilauro Lazaruse, ametraka andrano miarabutangane, apetrany aminy vavako, apanalana rany lelako, fa tamafurayany yao, agnatiny ty afuty.